Ma. Ureueng droeneuh pih sinan ka malam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah, selawat kepada Nabi, dan doa geutanyoe mandum keu para syuhada geutanyoe. Semoga meuteumé pahala syahid, pahala syurga, dan di geutanyoe nyang udeb nyoe beubeutôi-beutôi jeuet keu bansa Aceh, bék pura-pura dan bék jeuet keu munafék, dan beujeuet tateurimong amanah para indatu teuh, sehingga geutanyoe hana ingkar kepada Allah dan hana ingkar kepada indatu teuh. Indatu geutanyoe nyan ka teubukti geutem jok darah, geutem jok nyawöng demi agama, demi negara Islam, demi aneuk cucoe. Tapi trok ngon uroe nyoe ka icuca lé cucoe Soekarno uroe nyoe. Nyang dikeureuja saban deungon cucoe-cucoe nyang darah hana jeulaih di Aceh nyan. Lôn kira di dalam grup nyoe cukup jeulaih darah jih, darah syuhada, kon darah bajeueng. Pakon lôn peugah kalimat bajeueng? Karena meunurot peumikiran lôn, geutanyoe gohlom na sidroe peumikir dan sidroe ahli riset dan kajian, pakon setiap peujuangan geutanyoe pasti na peungkhianat. Pakon timoh peungkhianat? Meunyoe meunurot kajian lôn, pasti darah bajeueng atau darah peue kheun, darah riba nyang jitem keureuja saban ngon peunjajah. Nyoe kan peureulée, meunyoe kheun bahasa Melayu, peureulée tasisirkan. Arti jih tasisir nyan kan ta-tracking nyoe kheun bahasa Inggris. Maka deungon harapan lôn bak ureueng droeneuh, sigoe sapo neupeutrok Fatihah, mungken pih bunoe ka lheueh lam até mantong. Semoga geutanyoe beumeuteumé pahala syahid dan pahala syurga keu, tameudoa beumeuteumé pahala syahid dan pahala syurga keu para indatu geutanyoe. Nyang ulôn peumulia, Yang Mulia Teungku Ayah Hasyim, gurée geutanyoe, dan di sinoe na deulapan droe gurée lôn, sahabat seperjuangan ateueh nan solidariti, senasib dan seperjuangan ateueh nan bansa Aceh, peujuang Aceh, darah Aceh, kon darah bajeueng. Maka oleh sebab nyan, teutap ulôn peumulia. Ilôn hana lôn peumulia cuak, hana lôn peumulia phék, lheueh, peue mantong ateueh nan nyang ka ibantu peunjajah, hana urusan ngon tanyoe. Maka geutanyoe nyoe peureulée tacie garéh, garéh demarkasi. Jadi dalam diskusi lôn deungoe meunoe kan di yub, lôn kira cukup jroh. Beda pendapat nyan rahmat. Tapi nyang bék beda tujuan. Meunyoe beda pendapat, beda strategi, beda agenda, beda nyoe, hana masalah. Nyang penting lam kasanah jamaah perjuangan. Nyoe, beda lôn pendapat, lôn berjuang ngon partai politik, partai lokal, partai nasional, padahal lantong ék Jawa. Berjuang cit awaknyan ipeugah perjuangan. Ha, ta-eu ureueng gasien, ta-eu nyang peukara peundakwa, peundakwa, peundakwa saja. Hana keumah Teungku. Meunyoe dalam cara seumiki bansa Aceh uroe nyoe, ipeugah nyoe tanyoe peue tacok Islam ilée, peue tapeudong syariat ilée, ataupun geutanyoe tabina ekonomi ilée, nteuk baru tacok nanggroe. Nyoe bahasa-bahasa kontra intelijen, bahasa-bahasa cuak. Sabab di Aceh nyan hana persoalan agama. Sabab agama nyang ka cukup kafah jameun Kesultanan Islam, negara Islam Aceh nyan malah diakui dunia kan. Terbukti sampai detik nyoe mantong na muka teubai dum ateueh nan KTP sipa-i peugaroi Aceh, ya cim cok harta wakaf nyang geubeuhadiahkan daripada Abu Bakar Habsyi nyan, nyang geukheun dari Yayasan Abi Bugak di Mekah. Watée jak haji ka geuaraheueng péng nyan. Lôn ka padeungoe lôn peugah. Keu muka teubai nyan, diberjuang hana sapeue tan, jak haji araheueng péng nyan. Jadi, peugarô ureueng Aceh, trok Aceh meubasa Aceh hana ipeugah haba. Hai contoh haji-haji peugawée PAI tu nyan. Kan muka teubai nyan, muka bui nyan keu lôn. Bèk neukheun ureueng droeneuh treuk singèt abah neuh, bah singèt abah lôn. Nyan muka bui. Maka ureueng haji neukheun bui, peue masalah teuma peue? Kunci syurga bak ureueng jak haji teuma. Haji nyan kan tamu arti jih. Awak Arab mantong deungoe lé haji. Ha, Nabi pih hana mantong deungoe na haji Nabi Muhammad. Peulom meunyoe Jawa-Jawa sungkup nyan, pungo jih meunyoe na haji nyan. Teungku Haji, Pak Haji. Peulom model-model awak Pulo Jawa. Nyang na dahé haji mamai beungéh. Padahai peue makna haji? Haji di dalam khasanah Islam menunaikan peukheun rukun Islam yang kelima, naik haji artinya menunaikan ritual Islam untuk menjalankan perintah Allah kepada ureuëng-ureuëng yang mampu, yang na kemampuan. Artinya, na péng geuh ngon geujak, meunyoe jiôh geuék pesawat, meunyoe jameun geuék kapai laôt. Jadi, bék na keusan uroe nyoe, kaya cum-cum jaroe, ka geuwoe haji. Nyan memadui peungeut deungon berbagai agenda uroe nyoe. Nyoe lakée meu'ah, mungkin cara seumiké lôn beda. Pakon lôn lakée meu'ah, bék dianggap sombong. Sabab na uroe nyoe pemikiran, nyang geutanyoe peugah Aceh Merdeka ya lawan, nyang koh takue ulama Aceh itimbak lagée itimbak bui hana ilawan. Uroe nyoe ka ikirém teuntra lom mesin pembunuh. Pakon hana ipeugah bak TikTok, "Kami melawan TNI datang ke Aceh. Mereka adalah ini itu," bahkan. Nyoe kon nyoe nyang khung-khung keu ulama. Nyan kan fitnah luar biasa uroe nyoe. Nyan keureuja darah-darah bajeueng nyan. Memang tiep uroe ilôn iseubut nan lom. Ilôn hana leungéh lôn, hana pesimis. Ha, karena darah-darah bajeueng yang diciptakan lé sipa-i, darah-darah riba nyan, nyang cuak-cuak binaan bin sipa-i nyan, nyan uroe malam jih. Ilôn lôn meudeungoe sigoe bak darah-darah bajeueng nyan dilawan TNI nyang ka teubukti di koh takue bansa Aceh. Nyang ka jipoh bansa Aceh jameun dom. Ha, deungoe-deungoe lah, pokok jih ka meureutoh ribée bansa Aceh maté bak jaroe sipa-i tu. Uroe nyoe ka ikirém teuntra lom, mandum seungab. Hana tadeungoe nyoe kulawan TNI. Hana nyoe lôn, oh, ka drop nyan, ka drop ka poh laju. Ya kheun-kheun keu ulama. Ulama hana ituri, teungku hana ituri, ka gabuk hana muphom. Hana gabuk itamong teuntra, hana gabuk irupah harta wakaf lé teuntra, jeulaih-jeulaih TNI rupah harta wakaf. Ikeue Pangdam Sultan Iskandar Muda kan jalan umum uroe nyoe ka ipageue ka jeuet keu pintoe geureubang TNI nyang di Makodam nyan. Tepat kan? Atau Panti Perak. Kalau nyan lapangan parkir ikeue kantor gubernur kan ada lapangan parkir gubernur Aceh jameun. Hana lé ka icu. Nyan asrama keraton nyan teupo nyan. Nyan keuneuk raja-raja nyang ka icok lé TNI ka ipeugah asrama. Ikeue pendopo meunyoe neujak dari Peuniti nyan, peue keu Lampu U jameun. Rumoh Peuniti keu. Meuteumé tutu nyan, meunyoe ta u barat timang nyan Masjid Raya, sampéng kan asrama keraton nyan. Ngai cek TNI, nyoe blah noe Peuniti tu sigohlom dutu blah uneuen nyan ka asrama PM. Nyoe ka ata raja-raja meudeueng ka icok, pakon hana ipeudupa nyan dia kreh-kreh haram jadah tu. Rampok tu nyan, tanoh. Rab 2/3 Banda Aceh nyan TNI tu. Mulai dari pat di Jalingke sipa-i bajée coklat, oleh nyan asrama Lanprit nyan. Asrama teuntra dum tuan Petro ho keudeh u peukheun jalan Teuku Umar blah wie deh. Ka asrama sampai u Japakeh ho, sampai u Rindam keudeh. Nyan mata ie uroe nyoe teumpat iman wan miet pih ka rampok lé awaknyan. Nyoe teuh tapeugah lagée-lagée na aju. Bék tapeugah jiôh that lom, meunyoe tapeugah seujarah teuh keunong cuak-cuak lom ka aneuk-aneuk bajeueng bunoe. Aneuk hareuem di Aceh. Setiap perjuangan pasti dipeugah propaganda. Di mengaku roi teungku lom. Untuk iteunak geutanyoe peujuang. Hana iteunak TNI lom kalon. Hana iteunak TNI nyang jeulaih-jeulaih ikoh Teungku Aceh timbak, ikoh boh-boh sak labah. Ihue ipeukab ngasée, ihue ngeuriu. Hoi jak dum. Nyan gohlom icok bumoe geutanyoe, gohlom ureuëng mita raseuki lam uteuen jak cok meuh di Tangsi, di Nagan, di Meulaboh. Meunyoe hana bayeue keu bui blah di laôt nyan, idrop beko-beko. Saboh beko 30 juta sibuleuen. Hoi jak mai, hana ilawan. Pakon ilawan tanyoe peugah teuntang hak bansa Aceh. Nyoe tapeugah nyang na ilée, bék tapeugah seujarah. Jadi persoalan di Aceh nakeuh persoalan penjajah dan kemerdekaan. Kalau status bansa Aceh nyoe ulôn ulang-ulang tapi nyoe statement nyoe, pernyataan, hana takheun keu pribadi nyoe. Status bansa Aceh adalah pemilik Aceh. Status Indonesia di Aceh adalah pendatang haram dan penjajah. Soe nyang na ikot jih berarti antek penjajah. Pakon jih takheun nyan? Wah, na gét sagai bahasa. Nyang keu-keu na gét nyan jih bajeueng nyan, darah bajeueng jih. Dumnan ka jipoh ureuëng Aceh mantong dibela. Kan aneuk darah jih darah bajeueng nyan. Karena setiap prang di Aceh nyan pasti na ditijoh ie sperma nyan, itamong bak ureuëng-ureuëng aneuk dara lahé. Hana takalon tanyoe. Karena di Aceh nyan kan hana piôh-piôh prang. Dari prang Portugis, lakée meu'ah beuh, nyoe lakée meu'ah beuh. Pakon di daerah Lamno nyan, ureuëng Lamno nyan mirip Portugis. Karena kan terjadi perkawinan silang, bék tapeugah bajeueng lah. Nah, beutôi kan? Pakon di Pidie le that ureuëng mirip India. Di Simpang Lhée Sigli nyan. I Meureudu kan ureuëng India di nan. Nah, lôn han jeuet lôn peugah nyan, kalau i Bireuen nyan kan bijéh-bijéh Melayu Lanun baroe jih. Lakée meu'ah, nyoe ka lôn buka nyan, na nyang keunong. Sabab lôn buka, lôn baca sejarah nyoe. Lôn teupat dum nyang bijéh-bijéh bajeueng ya, Aceh. Maka iteuntang perjuangan jih. Enteuk imeulimbot ngon nan teungku, ngon nan ulama. Padahai kon teungku. Na jameun Belanda teungku geubeudang partai. Ci buka mata kan, ci buka até kan, neubuka pikiran nyang lôn peugah nyoe. Uroe nyoe ka na ipeubloe nan teungku, ipeudang partai, partai ulama, ipeugah partai teungku. Óh lheueh nyan ipeukuto teumpat nyang paleng suci nyan, Samudra Pasai peukheun nyan, kuburan Malikus Saleh. Bak tanggal 22 buleuen 2, thon 2022, ipeunyata pai partai peue nyan. Nyang pusat jih Samalanga atau wan. Bék taseubut na ureuëng. Urusan partai politik, ia peugah deklarasi jih bak kuburan paleng suci, paleng keuramat raja geutanyoe nyang diakui dunia, bak 1205, Malikul Saleh. Ha? Ureuëng nyang peunyata phon nyan teupeue kan? Raja kan? Raja Malikul Saleh nyan. Peunyata Islam di seluruh Nusantara nyoe. Óh lheueh nyan geupeuteubiet dirham, mata uang méuh gobnyan, bak jameun Malikul Saleh. Dibeudôh ie kreh nyan nyang dipeukong huköm Pancasila inan dipeunyata partai politik. Kan penghinaan nyoe, hana soe lawan. Karena jih idukung lé bajée ijo, bajée coklat. Na beungéh na. Neuci lawan ata lôn peugah. Soe na awak-awak paih nyoe. Meunan cit partai gab that, partai nyoe, partai nyoe. Nyang kan teungku-teungku peubloe nan, alah, tujoh keuturonan malée. Watée tapeugah lé, peugah tapeugah keu teungku. Mampu teungku nyan Aceh tama ka nyan. Hah? Nyoe kan awak hambat kemerdekaan Aceh. Karena jih peudong partai nyan kan andobro politik sipa-i nyan. Oleh nyan jih dipeukong segala dinamika kehidupan sosial dan politik. Nampak lé nyoe, ureuëng Aceh keuleumahan jih hana geuteupeue politik. Maka meuramah, maka lahirlah fanatik buta nyang com-com teungku Pancasila nyoe keuh. Bék peugah lé, bék peugah lé. Peue bék peugah nyang cukup bahaya di Aceh. Meunyoe peukara akademisi, cit ka sipa-i jih. Karena ipajoh kaji bak Jawa jih abdi dalem geukheun. Pegawai negeri. Nyang bak kantô hana jeuet tapeugah lé, cit nyang ka darah riba jih. Ikeureuja saban ngon sipa-i dijajah Aceh. Begitu Aceh menjadi provinsi semiskin, meutamah bangga lom. Nyan peue? Dihisab darah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh payah plueng Malaya, payah plueng Medan, payah plueng Pulo Jawa, payah plueng luwa nanggroe. Nah, teumikir tanyoe. Peue penyebab Aceh nyan hana merdeka? Hana istilah rangkul jih, sabab tanggong jaweueb bansa Aceh nyan saban. Hak dan tanggong jaweueb nyan saban. Peue hak? Hak tameudeb dan tameumaté ngon Islam. Meunyoe ka tameudeb ngon tameumaté ngon huköm laén, berarti ka syirik geutanyoe. Pakon hana jeuet peugah? Ka hana taseubut nan, tapi awaknyan ka iseubut nan lôn, iteunak mama lôn. Ipeugah lôn kheun keu ulama, peue soe jih ulama? Ci tunyok bak lôn. Sedangkan nyang geukheun ulama nyan ureuëng teupeue huköm Islam, mulai dari mandum Quran geumuphom, peue-peue fikih, peue-peue tauhid, usuluddin, syariah, mantek, mandum ilmu bintang nyan, galak geuteupeue, jeuet keu peumimpin masyarakat, peumimpin umat di Aceh, dan peumimpin agama, dan peumimpin prang. Na ata nyan? Meunyoe hana, bék neuk kheun-kheun nyan. Nyata ipeulara lé sipa-i. Ilôn hana lôn seubut nan. Bék dipelintir ndre. Meunyoe ka taseubut nan, geutanyoe ka benci geukheun. Keu tajai nyan organisasi Islam nyang na di Aceh nyan mandum binaan gob nyan mandum nyan. Kon gob mandum nyan. Meunyoe beutôi kon gob, pakon hai lawan? Pakon iteurimong peurintah bak dari gob? Neubuka utak neuh bacut. Bék watée teunak lôn neuiem droeneuh ureuëng droeneuh. Kiban peujuang. Ilôn ka hana lôn peugah pribadi, nyoe kan lôn peugah bisnis lôn itu nah. Nyang lôn peugah kan tentang supaya bansa Aceh nyan merdeka, ateueh hak droe teuh, ateueh tanoh indatu teuh. Supaya ureuëng Aceh nyan bék jitunyok ngon gaki lé goe. Beutaturi musoh, phon beutaturi droe teuh, beutaturi musoh. Meunyoe ka taturi droe dan ka taturi musoh, nyan ka jeulaih geukheun peujuang. Nyoe musoh hana ituri. Ijak sikula hana jeuet tapeugah lé cit ka sipa-i ju. Awak jak sikula bak sipa-i hana peue na harab. Nyan lam utak jih beujeuet keu lamiet Jawa. Ipeubloe tanoh, ipeubloe rumoh jih, baca buku beujeuet keu lamiet nyan. Cukup bangga ilong. Nyoe harapan geutanyoe ketika teumpat agama, teumpat sakral nyan dikuasai lé sipa-i. Karena kredibilitas, loyalitas, integritas, fakta perjuangan Aceh nyan na bak alim ulama. Dipelintir dan disemir-semir, maka ureuëng Aceh uroe nyoe bék lé fanatik buta. Cukup yo teuh bansa Aceh nyoe sampai dipeubangai lé Belanda, lé si Kristen Snoeoskronje jameun, gara-gara ureuëng geutanyoe nyoe buta politik. Digunakan agamanya untuk dipancu Aceh nyan. Karena kekuatan Aceh nyan na bak alim ulama. Sementara alim ulama jameun geupeusaboh droe geuh. Pada saat syiar di dalam masjid, di dalam meunasah, beda. Uroe nyoe hana lé beda neukalon. Dakwah di Pulo Jawa ngon dakwah di Aceh ka saban. Neuteupeue pakon? Karena nyang mé dakwah nyan ka di-setel lé sipa-i. Na sidroe dua droe lah lagée Teungku RK Putéh. Nyan hidayah geubri lé Allah. Di antara 1000 na nyang lhée droe. Laén hana, ka meudong ka setting nyan. Kon by accident, tapi by the plan. Ha? Di-planning awaknyan, direncanakan. Sabab meunyoe ka dikuasai tempat-tempat ibadah, ureuëng-ureuëng nyang jipeukeuramat, ureuëng Aceh saban nyan ka terlanjur fanatik buta. Maka uroe nyoe, lakée meu'ah, ateueh nan pribadi lôn, kon ateueh nan jamaah, ilôn berupaya untuk lôn peugleh utak ureuëng Aceh nyoe bék fanatik buta. Dan harôh tateupeue peue teuma kotak Pandora nyang jitanom lé sipa-i sehingga geutanyoe lambat merdeka. Nyan tugaih lôn. Beukara Aceh merdeka awai, awak GAM nyang fanatik buta hana lé. Lôn lakée meu'ah, meunurot lôn pribadi, lôn ka berhasil lôn cuci utak awak-awak nyang pungo keu MoU. Terbukti peue nyang lôn peugah uroe nyoe, beutôi memang MoU nyan penipuan dan propaganda lhée boh keulompok bandit. Bandit sipa-i, bandit CMI nyang ka maté Marty Antasari Pak Finland, dan bandit GAM Lekto. Neupeu Lekto? Nyang ka maté. Sabab GAM nyan jisebut lé Lekto. Wali nyang kheun GAM nyan. Aceh Merdeka. Keempat. Ka terbukti uroe nyoe. Peue terbukti jih? Teuntra itamong hana soe tham. Padahai meutuléh bak MoU hanjeuet teuntra. Kali digaréh inan 14.700. Dan teuntra di Aceh fungsi jih pertahanan eksternal. Pakon na teujadi Babinsa dan teritorial dari Bakostarda tingkat di daerah, di pusat, di kabupaten, di provinsi sampai Babinsa u kecamatan. Nyan kan Kodim nyan kan teritorial. Bék jak peurunoe teuntra, lôn teuntra. Hah? Toh nyang ikheun pertahanan eksternal. Hana kan? Berarti kan penipuan nyan mandum propaganda nyan MoU nyan. Oleh nyan pemilu pakon disamakan. Meunyoe di Aceh nyan lex specialis. Padahai pemilu di Aceh nyan bak tanggal 25 April 2022. Meunyoe meutuléh bak UUPA nyan. Pakon hana dijadikan, pakon disamakan. Berarti hana MoU. Oleh nyan, subjek hukum jih nyang teken di Helsinki, ka jeuet keu lamiet Jawa, ka ipajoh gaji bak Jawa. Subjek hukum jih ka demisionir. Nyoe kan lôn ulang lom sabab na ureuëng Aceh uroe nyoe pungo keu MoU. Nyang pungo MoU nyan ureuëng hana utak. Hana mumat ngon akal sehat dan hana mumat ngon hukum, berarti ureuëng pungo. Soe nyang teurimong MoU ureuëng pungo. Na jeulaih. Pat soe tuntut kon hukum nyan? MoU nyoe kan memorandum understanding. Saban muphom bahasa Aceh, kesepahaman dan pengertian yang saban. Memorandum of Understanding, pengertian yang saban, kesepahaman. Saban muphom bahasa Aceh. Nyoe lôn ulang sigoe treuk sabab na lôn deungoe MoU bunoe. Nampak? Nyan hana nyan. Awak teken nyan pihak yang berdamai. Ketika pihak nyan, contoh, Ayah Hasyim geubloe ceue pageue ngon lôn. Lampôh nyang binéh bak binéh lampôh lôn. Geumeudawa sabe ngon lôn, peudeupat ceue pageue. Ketika lampôh nyang ka kubloe lôn dan Teungku, Ayah Hasyim ka keureuja bak lôn. Hana masalah sapeue lé kan? Man awak teken nyan kan ka keureuja bak gob, ka ipajoh gaji bak Jawa. Ka hana sapeue lé, ka jeuet keu gubernur. Ka jeuet keu wali nanggroe. Ka selesai kan? Peue utak ureuëng droe nyang peugah-peugah nyan hana jiteupeue sapeue nyan beuh. Dan PA partai, peugah partai meulanggo darah, peue jih meulanggo darah? Partai nyan kan urusan dan undang-undang dasar jih, undang-undang partai kan undang-undang nomor 8 tahun 2011. Ci baca beugét. Tunduk dan patuh di bawah Undang-Undang Dasar 45, setia kepada Pancasila dan melestarikan NKRI. Setiap warga negara dan kelompok berhak mendirikan partai. Yang penting harus setia ke Pancasila kan. Jeuet tapeugah nyan ata Aceh Merdeka. Uroe nyoe kan status di Aceh kan status quo. Mamandum hukum jih, tentera jih, polisi jih. Pat ata GAM. Peue jih damé lé. Meunyoe troe kan kutroe meumuka lé. Cukup paléh droe bangai, ya peubangai ureueng laén. Mam damé deungoe nyan lagèe lôn. Pakon lôn concern ata lôn peugah nyan. Sabab di Aceh nyan uroe nyoe, le that bijéh bajeueng nyang dilawan perjuangan dan dilawan Tuhan. Tuhan maté tem beungeut peulom geutanyoe. Lé meusumpah ngon Tuhan ingkar sumpah. Nyang meulimbok-limbok nyang ka dibayeue nyan, nyan hana nyang propaganda cit nyan. Galai hôi kan tu tentera ka trok. Yak leueng amin lom. Uroe nyoe ka trok tentera yak peusijuek lom, pai peuduek utak. Ureueng koh takue bansa Aceh peusijuek lom peujamé. Na utak pana. Kan biadab that nyan. Ipeubloe keupiah lom, ipeubloe ija reudak lom. Beudôh ureueng gampông ka gét com jaroe lom. Hireuen lôn. Watèe ipoh bansa Aceh yak cok ho Malaya 400 droe. Tho yak cok. Lôn buka mandum teukeujot ureueng droe. Bak lôn na data lôn peugah haba. Ipeubloe teungkulok, ipeubloe ija reudak, ipoh bansa Aceh. Beudôh ureueng nyoe ka yak com jaroe lé ureueng. Watèe tapeugah nyoe beungèh, kan neupeu pakon beungèh. Nyan pengalihan isu. Teuakan-akan geutanyoe tahina ulama ipeugah. Pakon cara ulama ipeugah nyan ulama jih keureuja sama ngon sipa-i, ipajoh gaji bak sipa-i. Hah? Ipeukong hukum sipa-i, hana teuingat ilé keu negara Islam Aceh, hukum Islam nyang kafah bubek na sipa-i. Sipa-i kan pendatang haram meunoe tapeugah. Kiban cara ikeureuja sama ngon pendatang haram ngon penjajah, ipeugah jih ulama. Hah? Kadang icah itu sih kan. Kadang nyetor tata muka, haram jadah tu. Ya, agama ka jeuet keu mainan. Agama ka teumpat mita péng. Di ureueng Aceh pih lhèe utak geuh lhèe batuk geuh. Nyang umum nyoe. Ya, awak jak sikula kan, keu that jai profesor. Hai tabileueng lé. Profesor nyan dibi tunjangan lé negara, maka jih hai lawan sipa-i nyan. Karena na péng 20 juta tiep bulan dengan status predikat profesor. Neuteupeue? Karena na ureueng hana jiteupeue-peue profesor nyan. Profesor nyan kan jih nyan. Jih ureueng-ureueng nyang ka berjasa kepada negara, dibi penghargaan di negara, nyan status predikat yang diberikan oleh negara. Profesor ikheun, karena memiliki karya ilmiah. Kadang meunyoe ureueng droe hana teupeue peue makna profesor, nyan peujeulaih peue makna doktor, peue makna nyoe, peue makna jih. Neutanyong. Icah tu. Oh, ureueng Aceh ka lagèe keu lawai, ka lagèe manoe, ka lagèe iték paroh lam paya. Utak ka bak tuot mandum. Nyoe ka lôn peumandum nyang teutap sipa-i. Kan udeb jih kan udeb lagèe patong, lagèe robot, ikontrol lé gob. Beungoh poh 8 jak u kantô, ka lagèe TV keudeh. Poh 8 u kantô, poh 10 JFE, poh 10 beudôh keu lagu Indonesia Raya. Kan lagèe TV peugah ureueng. Poh 8 peue TV, meunyoe tha TV peue, TV One. Meunyoe Metro TV peue TV, RCTI peue. Kan lagèe kode TV ka ureueng Aceh. Nyan ka lagèe robot, ka lagèe robot, diremot lé ureueng. Nyang lamiet jih kon bang peujuang nyang lôn peugah. Jadi ureueng droeneuh keusimpulan jih, bèk meuron-ron, beujeulaih geutanyoe peujuang. Nyang neupeugah nyan hana peureulèe tayo tanyoe nyan. Meunyoe uroe nyoe seupakat ureueng Aceh geutreun bak jalan geumat bendera Aceh dan geumat bendera droe teuh, tho keuh minyak tham. Padum droe awaknyan? Kan ka lôn peugah, saboh keucamatan 30 pih tan droe. Ureueng Aceh 20 ribèe droe. Karena memang ka jeuet keu leumo Jawa nyoe kheun wali, ka seungab mandum. Geutanyoe nam pèp-pèp tiep malam, tiep malam, tiep malam tapeugah. Hai, na untông cit nyang aneuk muda peureulèe, nyang ureueng tuha pada peugah lom. Ka jak peukadu, nyang penting na jeuet jak sikula, jeuet jak beuet, peue lom prang-prang. Nyan bijéh bajeueng nyan. Nyan that cara uku jih. Nyan nyang peuteubiet kalimat nyan, nyan bijéh bajeueng jih. Ha? Dong bijéh bajeueng. Lheueh takoh padé, meutingat teutali kai teumoh ceudieng lom. Nyan bijéh bajeueng geukheun. Sama, sama. Bijéh asli kheun bijéh darah-darah syuhada dan bijéh bajeueng bunoe. Meunyoe nyoe hana tapeugah, uroe-uroe tasot. Bak sot saba. Karena persoalan Aceh nyan hana mina-mina. Nyoe lôn peugah saboh contoh. Ipeugah peukara peuet boh pulo. Pulo Aceh nyan pat sot, Aceh mantong bak sot, ureuëng Aceh mantong lagée sot, ma teuma sot, tapajoh mantong ata sot, pakon gabuek sipa-i ngon keureutah ka ipeugabuek geutanyoe. Meukan tapriek keu keureutah ata jituléh nyan. Nyan kan gara-gara saboh paragraf Soekarno uroe nyoe ka tajak meudawa. Ka habéh maté ureuëng Aceh dum gara-gara proklamasi Soekarno kan. Cin-cin buka pikeran ureuëng droen. Beutôi kan? Padahai Aceh mantong bak sot, ureuëng Aceh mantong lagée sot, raja-raja teuh na keuturonan dum. Walaupun hana ipoh jameun ka ipoh dum, na nyang tinggai mantong kan. Pakon gara-gara keureutah meutuléh nyan, meutuléh keureutah meunyoe tatiek nyan laôt u laôt, meunyoe tatiek udara u udara, ka habéh tampaki geutanyoe. Na jeulaih lôn peugah nyoe? Hai proklamasi sipa-i, gara-gara proklamasi peue na muprang di Soekarno jak cok Aceh nyan. Cuma jak klik bak Abu Dobre, karena Abu Dobre pih ka silap geuh, ka tuwoe keu seujarah indatu geuh, ka tuwoe keu seujarah Aceh, ka jak meungon ngon bui Soekarno nyan. Kon bui jih, awak pap lonte Jepang nyan si Dewi nyan. Ikulat dan beuet tan, soe peugah jih insinyur? Teubukti jih insinyur. Keunan tek peunjajah nyan. Padahai muprang awak nyan. Ilôn tong kudeungoe na awak Jawa muprang. Pat prang awak Jawa? 350 thon di tiep uroe ipap lé Belanda nyang inong-inong nyan. Iho tu Suriname, ime itu buet lam gudang kupi. Suriname teumpat Suriname. Ipat Amerika Teungoh ipat. Ha, atau Bermuda ipat. Kan bijéh Jawa uroe nyoe presiden Jawa di. Lhée boh kelompok, suku bangsa teuimé Belanda jameun. Kaapverdian, India ngon Jawa, lhée boh suku bangsa nyan kan nanggroe kosong nyan jajahan Belanda. Ilôn watée lôn peugah haba, na fakta data lôn kalon lom. Habéh donya ka taraun, cukup malée di Aceh. Jameun geutanyoe Islam nyan menjadi pegangan lam udeb tanyoe. Ureuëng Islam ka jeuet keu mainan. Ulama geutanyoe jameun geupimpin prang. Ureuëng nyoe ka ipeugah ulama, tapi jak peudong partai. Ék na. Maka lôn kuyue ék sigoe awak nyoe debat ngon lôn nyan neudeungoe kiban. Yue ék sigoe ketua partai, barangkapeue ketua partai nasional jeuet, partai lokal jeuet, soe nyang paling hebat, yue ék keunoe sigoe. Hah? Yue debat ngon lôn. Kumeutanyong. Peue legalitas jih. Dan keturunan pane jih sampai ureuëng nyoe jih setia ngon sipa-i. Ilôn icah ku lagée nyoe, ék darah na. Hah? Sabab ureuëng jih baru tatanda ureuëng nyan jih meunyoe jih istiqamah. Ketika manusia hana istiqamah nyan jih teupeurcaya syaitan, tapi berupa manusia. Meunan lé, tetap semangat istiqamah wajib lawan kezaliman dan syaitan-syaitan yang berupa manusia di sini. Jeuet diskusi.